Ka phlim wa thymme wa da e pyrtuit Nuksa kawa da yang slem da kiwa boon ki paidbah, da yoh wow pyllait paidbah ya ka ha ka 16 tarik uni u bnai da u khynroo Savio Shadap ha Ummulong Dorbar Hall. Ha kani ka sngi da wan da ki hajar ngut ki bru ha ki sosien wa da pynyoo ya kani ka phlim, kiwa da sakhi ya yoosuk wei em yumut yong kani ka phlim kawa da pynhun sakhiat ya kiwa wan pait ki. Neiliang u tre yong kani ka phlim u Rimi Shylla da e khublei wei pynsngew u yei sngewnguh ya ki paidbah kiwa da e yei kyrchan ya kani ka phlim ha kani ka sngi. Wei da yooluti u wa kamwa da sakhi da kiwa boon yei yoosuk kani ka phlim, daw ye chooh chooh wow pynyoo ya ka ha kylleiñ ki thaw ka ri Khasi Jaintia, yow man leh ka phlim kawa jop. Nuksa, mynta ka sngi, 16 tarik, u bnai 9, heini ha Ummulong Dorbar Hall. Ya ka jingim, ym donkam ban kren ki kyntien kiba kyrpang, ne ban sngap da ki shkor.